lanjut.
Lanjut, angkat tangannya di atas. Lanjut, angkat tangannya di atas.
di tanah perjalanan. Mengurang rasa siurari nama sari mengui. Anggiat manian tunggu imuba, apa kosong na terlebih.
Studio. Welcome to Gabrielle Studio. Alani para juji perjalanan kipelam daw mordong sohon kukulan rabai pepino romadok ng jabuna pocho tinodoman ina oto sohoni dilakay dongan margada pejot jot rohot dongasi para juji rohot sa paretongan manggao di pejot jot disit na ngakal mangakali diloloa juji dopak namani puro tudongan Satung leado tau desi daku jalo si pasingot na uli nani dok mi inang ido ang gona dengga satung leado tau desi daku jalo si pasingot na uli nani dok mi inang ido ang gona dengga Sugari oloa somon boruni na asing molo ikon hepeng go gabe na lau mabangke solang tungi madupala ko upat akon ay hujaga rotua hailahon molo mangulai ba unang sai mardalan molo so pangomo ato na lau manapay asa unang nila ko nang gojuji tubuh badan angula
Molo mangulai baunang sai mardalani bet molo sopa ngomo wadona lao gai mapeture asa ulang diula korang bojuji tubuh badan angula kabe rugi kodang mana ngoti ngaru sari sabalian imai panoti kotik rap dohot akan geleng kai asal marap sonang borni narian mai madapat pangomoan lagu moda sai tangi homa parjuji omisai paubama ogos peawama asal rado to oh inang digeleku dana lagu sai marpangu lagi marohamina molo ihatan jora maawina
Ladies and gentlemen, this is the remix song by Gabrielle Studio. Ladies and gentlemen, this is the remix song by Gabrielle Studio.
Ladies and gentlemen, this is the remix song by Gabrielle Studio. Welcome to Gabrielle Studio.